Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк нырысь. Дэри ёросысь Забегалово гурт котырысь огаз шуре мувӧй кисьтӥськиз. Нефть поттӥсьёслэн огез гумызы пасяськыны шедем. Та вакытэ мувӧйлэсь кисьтӥськем бервылзэ утялтон ужъёс мыно. Улонамы пыӵа инклюзив амалъя дышетон. Соя сӧсыр нылпиос таза пиналъёсын ӵош школае ветлыны быгато. Сыӵе амалъя кыкетӥ арзэ ужало Сьӧлта ёросысь Югдон школаын. Пичи Пургаын вис лэсьтэмез бере ужзэ азьланьтӥз «Инӧс» клуб. Солэн ёзчиосыз калык шудонъёс, сям-йылолъёс пыр пиналъёслы удмуртлыкез пыӵатон бордын тыршо. Дэри ёросысь огаз шуре мувӧй кисьтӥськиз. Учыр пусъемын Забегалово гурт котырын. Мувӧй поттӥсь огазеяськонлэн ивортэмезъя, чаклам радлыкъя уж нуыку огез гумы пасяськыны шедиз. Сое ӝог кышъязы тупатӥзы ке но, матысь шуре нефть кӧня ке вуиз ик. Со интые вуылӥз Александр Бекузин. Нефть гумыос Дэри ёросысь Забегалово гурт сьӧрын кык иськемын кыскемын. Нош мар луэ гурт вӧзазы, отын улӥсьёс асьсэос но рос-прос уг тодо. Ку мувӧй кисьтӥськиз но, вераны уг быгато. Шӧдӥзы соку, куке гурт дортӥзы шуак трос транспорт ветлыны ӧдъяз. Техники очень много по задам, ну как по задам, в конце деревни, в общем, за деревней транспорта очень много ходит. Рабочие идут пешком туда, лопатами собирают, видимо, эту нефть в бочке и вывозят. Мувӧй поттӥсь огазеяськонысь ӧнерчиослэн верамзыя, пасяськем инты вакчи дыр куспын тупатэмын вал. Нефть гумыос озьы ик ужало. Та вакытэ нефтьлэсь кисьтӥськем бервылзэ утялто. Шурес учыр тупаз ӵапак шурлэн ӧрысьтыз потон вакытэ. Бырыны шедизы чорыгъёс но куд-ог пӧйшуръёс. Мувӧй гумыос пасяськон вакытэ тудвуон сэрен татын шур шӧдскымон вылӥынгес ӝутскемын вал. Адӟиське со сьӧд пытьыосъя но, ог ӝыны метрлы со вылӥынгес вал, али лэзькиз ни, малы ке шуоно тудву каллен ортче. Но ньылетӥ нуналзэ ни татын ӧнерчиос чылкытатон ужъёс нуо. Нимысьтыз куро вӧлдо, тӥни сое адӟиськоды, со ӝегатэ мувӧез азьланяз кошкемезлэсь. Озьы ик нимысьтыз тазатон бон нимаськись арбериос юртто сое ӝегатыны, азьлань медаз кошкы шуыса. Туннэ шурез кӧня ке интыостӥ чыпизы чылкытатон сэзнэтъёс пыр. Ву чылкыт потэ ни. Кам шурозь кырсьӧмем ву ӧз вуы. Элькунысь инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиослэн верамзыя, экологи югдурез котыр ласянь ялан чакласа возё, изъянлэсь кылдэм мугзэ нимысьтыз ӧри эскере. Арня ортчыса та инты быдэсак сузямын но тазатэмын луоз, оскыто ужасьёс. Кырсьӧмем вуэз, турын-куарез но куакъёсты утялтозы. Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ космонавтикалэн нуналэз. Ӵапак 12-тӥ оштолэзе, 55 ар талэсь азьло, адями нырысьсэ инсьӧры лобиз. Котькинлэсь азьло кизилиосты матысенгес адӟиз Юрий Гагарин. Космосын со 108 минут ӵоже вал. 300 иськемлэсь вылӥе космонавтэз ӝутӥз «Восход» корабль, Совето Союзысь уно тодосчиослэн но инженеръёслэн трос аръёс ӵоже тыршемзылэн емышез. Шумпотоно, Удмуртиысь предприятиос но трос аръёс ӵоже ни космос удысын азинлыко тыршо, солы кулэ луись пӧртэм ваньбур потто. Трос аръёс ӵоже ни космос удысын тырше Ижкарысь радиозавод. Со кема дыр ӵоже навигация тӥрлык поттон бордын ужа. Озьы ик мукетыз предприятие — Ижкарысь мотозавод. Пӧртэм вакытэ отысь коллектив бадӟымесь ӵектосъёсты быдэсъянэ пыриськылӥз. Кылсярысь, «Восток», «Венера», «Марс», «Салют», «Мир», «Союз», «Прогресс», «Союз Аполлон» но мукет проектъёсы. Лэсьтӥськом космослы, лэсьтӥськом авиациялы, также наземной, сухопутной техникалы. Ужмы секыт, ваньмыз уг быгато, дышетӥськом асьмеос. Калыклэн кылдэм юанъёсызлы валэктон сётыны, быгатэмезъя юрттыны шуыса вуылӥз Ижкаре Россия Федерациысь Кун Думалэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Андрей Исаев. Соин пумиськонэз Ижкарын улӥсьёс кема возьмазы. Калыклэн Кун Думалэн кивалтӥсезлэн воштӥсезлы трос гинэ юанъёсыз люкаськиллям. Нырысетӥез ик юан чузъяськиз Чернобыльын аварий бервылэз утялтонэ ветлэмъёслэн кузпалъёссы пумысен. Али соос понна нокыӵе капчиятонъёс чакламын ӧвӧл. Удостоверениоссы вань, но соос вуж сямен быдэстэмын. Андрей Исаевлэсь куризы ужпумез сэрттыны-пертчыны. Эшшо одӥг ужпум, кудӥз сюлмаськытэ калыкез, со пенсие потон арлыд. Сое йылэтыны малпало. Но Исаев ивортӥз, азьпалан 5-6 ар ӵоже номыр уз воштӥськы на. Анай капиталъя катлэсь быдэсъяськемзэ Кун Думалэн кивалтӥсезлэн воштӥсез элькунысь пенси фондэ вуылыса эскериз. Сертификатлэн индексациез туэ арлы дугдытэмын, нош солэн кутӥськон дырыз будэтэмын. Информация технологиосъя профильной классъёс кылдозы Удмуртиысь 19 школаосын куарусён толэзе. Со сярысь ивортӥз туннэ герӟетъя но информатизация агентстволэн кивалтӥсез Андрей Прокшев. IT ивор технологиосъя удыс азинске, но солэн будон сюресаз ӝегатонъёс кылдо, ӧнерчиос тырмымтэен. Со ужпумез матысь дыре ини сэрттыны-пертчыны кулэ луоз, шуиз Андрей Прокшев. «IT-вектор образования» проектлэн нырысетӥ вамышез школаостӥ ортчоз. Ижкарысь 19 школаосын нимысьтыз классъёс кылдозы. Соослэсь дышетон программазэс вылӥ дышетсконниосысь преподавательёс кылдытозы. Математикая УдГУ-ысь, информатикая ИжГТУ-ысь. Со сяна, ивортон технологи удыслэсь ӟечлыксэ паськытатонъя уж кутскоз шор ӧнер сётӥсь но вылӥ дышетсконниосын. Кылдытозы сетевой академиос, инъет луись кафедра. Проектэз улонэ пыӵатон понна элькун 2,5 миллион манет висъяз. Со уксё математикая но информатикая дышетӥсьёслэсь тодон-валанзэс муромытыны, выль дышетон программаос кылдытыны мыноз. Улонамы пыӵа инклюзив амалъя дышетон. Сыӵе луонлык юнматэмын 2012-тӥ ар пумын Россиысь дышетонъя катын. Соя сӧсыр нылпиос таза пиналъёсын ӵош школае ветлыны быгато. Сыӵе амалъя кыкетӥ арзэ ужало ни Сьӧлта ёросысь Югдон школаын. Кыӵе азинсконъёссы, верало Светлана Добрякова. Котькуд ӵукна Сьӧлта ёросысь Югдон гуртысь Надя Малых анаеныз ӵош школае дыртэ. Анаез келяса мынэ, нош Надя дышетскыны кыле. Школаын ке но нылаш пиналъёслэсь нимаз дышетске, тазалыкезъя озьы кулэ, ӝог жаде, сюлэм шугъяськыны кутске. Берло кык арзэ Надя школае ветлыны кутскиз, нош со дырозь дышетӥсез ачиз дораз вуылӥз. Дома она могла себе слабинку позволить, маму где-то там позвать, бабушку, сестру, что ли. То есть чувствовала домашнюю обстановку, а здесь более серьёзно уже, как бы понимает, что в учебном процесс она вливается, с друзьями общается больше. Классный часъёсы нылаш эшъёсыз борды итӥське. Тани таяз радэ школаысь музее люкаськизы, ваньмыныз ӵош заданиосты быдэстэ. Вашкала дыръя калык соин пӧръяз. Школае лыктыса, Надя сӧсыр нылпиос куспын радъям конкурсъёсы но пыриськылыны кутскиз, вань вормонъёсыз. Мон туж куалекътӥ вал, но чакласа, чакласа, со ачиз шуэ: «Мама, мынам мынэме потэ, мынам гуртын пукеме уг поты». Котьмазэ тодэ, вала, татысь больше библиотекаез но яратэ. Собере, ну, тани спортзалэ мыныны турттэ, заниматься карыны, а гуртын ведь со ӧвӧл сыӵе. Улонамы пыӵа инклюзивной амалъя дышетон. Сыӵе луонлык юнматэмын 2012-тӥ ар пумын Россиысь дышетонъя катын. Соя сӧсыр нылпиос таза пиналъёсын ӵош школае ветлыны быгато, ӵош будыны, тодон-валан люканы. Инклюзивной дышетон пыр таза нылпиос валась, чидась, жалясь луыны дышетско, пусъё психологъёс. Сӧсыр нылпиос пӧртэмесь луо. Соин ик школаосын соослэн кулэяськонъёссыя ужъёс ортчытыны кулэ. Ми али тани принять карим паспорт доступности на вить арлы. И кытын учкиськом, кызьы сыӵе пиналъёс быгатозы асьме школае, милям школамы пырыны, ветлыны, дышетскыны и асьсэдыз умой быгатозы возьыны но и чувствовать карыны. Югдон школае вуоно дышетскон арын но сӧсыр нылпи лыктыны кулэ. Школаын соосын ужано пытсы вань ини. Пиналъёс но сыӵе нылпиосты пӧлазы пыртыны дасесь. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кам шур вамен выж вылтӥ машинаен потонлэн дуныз тодмо луиз. Элькун кивалтэт юнматӥз: легковой автомобильлэн кузёез 326 манет тыроз, газельлэн 652, грузовикен ворттылӥсьёс 1142 манет. Нош фураослэн водительёссы 1500 манет пала кисыысьтызы поттоно луозы. Коньдон тырыны кык интыосын чакламын: Кам но Буй шуръёс дорын. Кам шур вамен выж лэсьтон ужъёс азьланьтӥсько, со доры нуись сюресъёсты ӝутон пумаз вуэ ни. Ужъёсты йылпумъям бере объектэз пусъён ужъёсты ас вылаз басьтоз Удмуртия. Выж вылтӥ мынон-ветлон дун Удмуртиысь шоро-куспо дунъёсты лыдэ басьтыса юнматэмын. Тодады вайтом, Кам шур вамен выжез усьтыны чакламын 1-тӥ куарусёнэ. Нош эскерон вылысь грузовикъёс со вылтӥ ветлыны куартолэзьысен быгатозы ини. Эгра ёросысь Зура черкогуртын улӥсьёслэн трос аръёс ӵоже малпанзы быдэсме: Зурае газ вуэ. Огкылъёс ваньмыз тупатэмын. Туннэ Эгра ёросысь куинь гуртъёсы но ёрос центрлэн ог люкетаз гинэ чагыр эстӥськон вуттэмын ай. Газ кыскон ужъёсъя эграос ваньмызлэсь бере кылё. Туэ даже кышкасько ещё, даже зол веран, веран, что газ вуоз, но общероссийский сайт вылын закупки уже разместить каремын контракт на газификацию село Пушкино, разводка. Лемтэйёс сайказы. Шаерамы лемтэй куртчиськон нырысетӥез учыр пусъемын. Вир юись кибы Ува каргуртысь нырысетӥ классын дышетскись пияшлэн мугораз мертчем. Со азбараз шудэ вылэм. Эмчиос доры анай-атаез мукет нуналаз гинэ вазиськиллям. Пияшлэн энцефалитлэсь прививкаез вылымтэ. Соин солы висёнэз алон вылысь гаммаглобулин пуктӥзы. Нош лемтэй лабораториын эскериське. Роспотребнадзорын ужасьёс но эмчиос ӵекто мертчем лемтэез поликлиникаын яке травмпунктын поттыны. Нош кин мукет адямилэсь кыскыны туртте со лемтэез, одно ик перчаткаос дӥсяно. Лемтэй висён аслыз но паласькыны быгатоз сотэк. Куртчем интыез йодэн, спиртэн яке одеколонэн сутоно. Сыӵе вань методикаос, куке лемтэй пушкы кӧня ке вӧй кисьтыны кулэ, одӥг капля гинэ, и калленэн пинцетэн поттыны кулэ со лемтэез. Лемтэез нуыны кулэ лабораторие, чакланы, мар пушказ, кыӵе висёнъёсыз вань. Малы ке шуоно, лемтэй пушкын клещевой энцефалит вирус сяна вань на сыӵе мукет висёнъёс, боррелиоз, анаплазмоз, эрлихиоз, сыӵе висёнъёс вань на. Ижкарын 1-тӥ куартолэзьысен вань паркъёсты, сюрес дурысь нюлэсъёсты лемтэйлэсь пазялозы. Огъя сыӵе интыос 540 гектар люкасько. Ужъёс толэзь ӵоже кыстӥськозы. Пиналъёслы удмуртлыкез пыӵатон калык шудонъёс, сям-йылолъёс пыр. Пичи Пургаын вис лэсьтэмзы бере ужзэ азьланьтӥз «Инес» клуб. Сое ас вакытаз кылдытӥзы удмуртлык понна сюлмаськись культура удысын ужасьёс, дышетӥсьёс. Клублэн ёзчиосыз азьвыл мытэм ужзэс азьланьтыны малпазы. Берлояз ужрадазы нылпиосты удмурт шудонъёсын тодматӥзы. Азьло вакытэ театр, кино ӧй вал бере, егитъёс гуждор вылэ ураме люкасько вал. Нылпиослы удмурт калык шудонъёсты возьматыны басьтӥськизы Пичи Пургаысь ветеранъёслэн хоразы ветлӥсьёс. Возьматэм сяна, котькудӥзлэн вань мае тодаз вайыны, валэктыны. Пиналъёс пичи дыръязы ӟазег возьмало вал, ӵош возьмало вал. И шудонын но озьы ик ӟазег сярысь, ӵош сярысь вераськом. Ваньмыз улонэн герӟаськемын. Ваньмыз улонэн герӟаськемын. Бусыын, бусые мынӥськод ке, шеп бичаськод ке, нош соин ӵош мукет кырӟанъёс но, шудонъёс но кылдэмын. Пичи Пургаын удмурт кылэз дышетон нуиське ке но, солы ӧжыт дыр висъяське. Школаын но семьяын сяна нылпиос удмурт кылэз уг кыло. «Инес» клублэн ёзчиосыз та ужпумез сэрттон-пертчон борды басьтӥськизы. Школаысь сьӧры потыса, семьяысь сьӧры потыса, со мед адӟоз со удмуртлыкез. И та «Инес» клублэн кулэлыксэ мон валасько, вот юрттыны будӥсь пиналъёслы, будӥсь поколенилы со удмуртлыкез шӧдонзэс будэтон бордын юрттонэз «Инес» клублэн. Нылпиос нырысь дӥсьтытэггес, нош собере быдэсак шудонэз ымизы. Мон тодӥ, трос вал шудонъёс азьвылын, вал тунсыко но шулдыр. Туж умой шудэ. Нылпиослы кельшиз, соос тодон-валанзэс будэтӥзы бере, ужрад пӧрмиз шуыны луоз. Но «Инес» клублэн ёзчиосыз ужзэс эшшо но пайдалыкогес радъян сярысь малпасько. Со улсын азьланяз семьяосын ужанлы бадӟымгес саклык висъяны чаклало. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.